Bueno, mis queridos exploradores, con este hermoso himno del planeta Patla, vamos a dar inicio a nuestra fogata de corazones abiertos. Vamos a iniciar la regla de juego, espero que estén bastante claras. Yo voy a exponer un poco de qué se trata nuestra gincana digital, los elementos más importantes a desarrollar en la gincana digital. Esta es una aventura que iniciamos hace una semana, en donde se caracteriza por tener bloques iconográficos, bloques académicos iconográficos, en donde cumplimos con toda la metodología del modelo PASIEC en función del aprendizaje virtual, el aprender haciendo. Esta aventura digital se inicia con el bloque 0 en campamento, en donde ustedes tienen la oportunidad de estar al aire libre y he visto muy poca participación dentro de esa parte recreativa que tenemos. Nosotros tenemos que vivir la virtualidad en toda su esencia y esa es, digamos, la razón de ser y el objetivo básico de nuestra educación con soporte virtual. En el segundo bloque, o sea, el primer bloque académico, lo denominamos la selva profunda, la selva salvaje, con dos grandes actividades a realizar. Como ustedes se dan cuenta, si ustedes hacen un paseo y un paneo por el bloque 0, ahí tienen el botequín de primeros auxilios, que es para ustedes relacionarse en función de su formación de grupo, de sus dudas que pudieran tener, de cómo poder ustedes enfocar la estrategia de este módulo. Y viene las primeras actividades en el primer bloque académico. El primer bloque académico, como decía, se llama Selva Salvaje. Ustedes deben de obtener dos amuletos ahí. Uno es el pez y el otro la pluma. Hoy debió haberse entregado todo, las actividades del bloque. Pero caramba, que es menos de sorpresa veo que nada más que hay 17 personas que han hecho una revista. Las actividades a realizar son extremadamente sencillas. Ustedes están en el módulo 9, formándose en expertos en educación a distancia. Aquí tienen que demostrar todos los 8 módulos anteriores que ustedes han tenido la oportunidad de participar y aprender. Siempre hemos diseñado este módulo en función de que el proceso de enseñanza-aprendizaje se convierta en el proceso de aprendizaje, no de enseñanza-aprendizaje cuando estamos manejando e-learning, porque estamos usando los dos mundos, el mundo presencial y el mundo virtual. Pero cuando estamos en la virtualidad, sí debemos entender una cosa: es un constante proceso de aprendizaje. Y el gran objetivo que tiene este módulo es el aprendizaje colaborativo. No es cortar y pegar de los demás. Es aprendizaje colaborativo. Debe haber una retroalimentación constante entre los equipos que se han creado para desarrollar las actividades. Por eso le dejé a ustedes en la apertura digamos, del módulo, un gran ejemplo que tiene la historia, pues, de Alejandro Dumas, pues, y la aventura de los 3 mosqueteros, que en realidad son 4, porque uno de ellos se está formando. Y la novela original de Alejandro Dumas se llaman los Diamantes de la Reina, donde surgen los mosqueteros del rey, que son los que el cardenal Richelieu y toda esta aventura caballeresca, digamos. Entonces yo siempre he asociado este tipo de aprendizaje colaborativo con lo que hacen los 3 mosqueteros.
y ese cuarto que es D'Artagnan que se está formando. O sea, esos son los diferentes roles en el cual están ustedes jugando. Yo les hice así llegar a través de la mensajería masiva los lineamientos de educación con soporte virtual para que ustedes lo tengan, para que las reglas de juego estén bastante claras. Lo primero de ello, de lo que vamos a ver esta noche, y todas las preguntas que vendrán ahora, después que yo les haga esta exposición, es que vamos a cumplir con las fechas de cierre del aula. ¿Por qué? Porque PACE nos obliga a eso. Y además tenemos un cronograma académico que nos permite que los otros grupos vayan avanzando. Y si ustedes se ponen a ver, las actividades que van a realizar son actividades verdaderamente muy sencillas con los aplicativos que se les está dando. Yo reconozco que, bueno, muchos de ustedes pues trabajan solamente los fines de semana. En este módulo no va a poder ser así. Aquí las actividades se tienen que hacer en grupo. Aquí las actividades se hacen en grupo y se presentan individualmente. Aquí se van a interactuar, se van a conocer los unos a los otros. Otra innovación que tiene este módulo es que aquí no se entregan notas. Nosotros entregamos amuletos. ¿Por qué entregamos amuletos? Porque a nosotros nos interesa es que ustedes desarrollen la actividad. O sea que esa variación que hay que vale 25 puntos y el otro vale 10, aquí no existe eso. Eso es simplemente un elemento de, los números que aparecen, un elemento de conmutación que debemos de tener, no es el valor de la actividad, porque aquí la actividad se valora cuando se entrega el amuleto. Y el módulo se aprueba cuando se tienen todos los amuletos. O sea, no utilicen no le den importancia a esos números que aparecen alrededor de valor del 15%. No, es un valor que tenemos que darle por elementos de auditoría académica. Pero lo que se entrega lo que se evalúa es la calidad de la actividad. O sea, es de orden cualitativo, no de orden cuantitativo. Pero que esto les quede a ustedes claro en este proceso que estamos viviendo de lo moderno que se está haciendo. Este es uno de los módulos más modernos que tenemos y es un alarde de tecnología, indudablemente. El segundo bloque que vamos a abrir es Inframundo. Al salir de esta videoconferencia yo voy a abrir Inframundo, pero les tengo un regalo. Yo les tengo un regalo porque los quiero comprometer más. Ese regalo que yo les voy a dar es que yo les voy a exonerar un amuleto del módulo de Inframundo. El amuleto que les voy a exonerar se llama el fantasma. Quiere decir que en el segundo bloque académico, que hay que desarrollar dos actividades, van a desarrollar una. Pero tiene que ser excelente. Porque yo creo que ustedes son excelentes, aquí todos somos adultos. Aquí tendemos a respetarnos. Aquí tendemos a saber hasta dónde llega cada quien. Y el aprendizaje colaborativo es lo que nos va a mantener ese gran entusiasmo que le estamos dando a la creación de nuestras actividades. ¿Qué significa que dediquemos más tiempo a desarrollar Inframundo? Porque yo me he dado cuenta de que muchos han realizado la actividad sobre e-learning y han logrado introducir en el glosario sus opiniones y observaciones del video que desarrolla Pedro Camacho sobre e-learning. Y espero que hayan visto lo de la revista. Hacer una revista es lo más sencillo del mundo. ¿Ustedes se dieron cuenta de eso? Entonces, ¿cómo es posible que de 44 individuos que están inscritos,
Solamente 13 han cumplido con con todo el módulo. Perdón, con todo el bloque. Bueno, yo le doy un poquito de trabajito más, les voy a abrir el otro bloque. ¿Para que, para que se logren compensar, pues. Bueno, van a tener aquellos que no han terminado su revista, aprovechen y hagan las dos cosas a la vez. Yo lo que sí creo es que ponerse de acuerdo en los grupos de trabajo es un poquito complicado por las diferentes horas de trabajo, ¿no? Horarios de, digamos, de trabajo y de ubicación. Aquí estoy viendo gente de Costa Rica, estoy viendo gente de Uruguay, gente de Argentina, estoy viendo gente de Ecuador, estoy viendo creo que de Colombia y estoy viendo de Venezuela indudablemente. Entonces, fíjense, ahorita hay 22 individuos y son 44. Faltan 18. Entonces, ahí tienen ese regalo, pues. La tutoría le está dando a ustedes un regalo. No están leyendo las condiciones de cómo realizar las actividades. Al no leer bien, dedicarse, yo por lo menos cuando he ido cursando todos estos módulos, más que todo en todos los másteres que he hecho, yo generalmente lo que hago es que aplico la técnica del subrayado. Imprimo y voy viendo los elementos más importantes y se me graba. Yo creo que es importante que ustedes le dediquen tiempo a su preparación. El esfuerzo que está haciendo FATLA y BGCorp de darles una beca es para exigirles, pues. Es para que ustedes forman parte de este planeta también. Entonces, yo creo que hay que fijarse un poquito las metas, planificar un poquito más, entrar un poquito más digamos, al aula, leer, mire, leer en pantalla es una de las cosas más difíciles que hay. No logra uno asimilarlo. Está probado científicamente que cuando uno lee en pantalla lo que está simplemente es percibiendo un 15% de eso. Entonces, para uno volver otra vez a utilizar este aprendizaje, hay que divertirse. Y volvamos a nuestros elementos básicos, a la técnica del subrayado. Y ustedes hay una técnica buenísima que a mí me gusta leer, entonces yo la he aplicado mucho, que es leer la columna central de los documentos. Y ustedes se dan cuenta que rápidamente el cerebro le lee los extremos. Entonces aprovechen esto como un elemento importante para ustedes en su preparación y eso, como ustedes no se van a parar aquí para hacer el programa de expertos en educación a distancia, ustedes van a continuar su proceso de estudio. Yo por lo menos tengo la ambición de querer sacar mi doctorado en Harvard, ¿no? Y estoy haciendo todo lo posible de hacerlo, de buscarlo, ¿no? Y yo tengo 72 años. Ustedes, la media debe estar alrededor de 30, 40 años, ¿no? Claro, tengo un nieto precioso, ¿no? Que es mi tesoro, ¿no? Mejor no me puedo hablar del nieto. Entonces, ¿qué pasa? Que si queremos ir avanzando en la teoría del conocimiento, tenemos que ir mejorando nuestras técnicas de estudio. Y la educación virtual es espectacular como técnica de estudio. Primero porque avanzas más rápidamente. Primero porque es una constante el derecho que tienes a aprender y tu libertad que tienes de aprender. Tú eres libre de ese proceso de aprendizaje. Y cuando estamos en el mundo digital, en el mundo virtual, ¿qué es lo que tenemos? La libertad de escoger cómo voy a solucionar el problema. Porque nosotros somos parte de la construcción constructiva de las soluciones. Construimos soluciones, tenemos la libertad de construir nuestras soluciones. No es que nos impongan el cómo, como lo hace la presencialidad y el conductivismo. No, el conductivismo nos está diciendo a nosotros que usted es libre de escoger la solución que usted considere más adecuada. Eso sí, la solución. No el cortar y pegar. El cortar y pegar, oye, es tan absurdo porque dejaste de aprender.
Y ustedes están aquí porque aprenden. Mira, ya hay una lista de 24 que están interesados en continuar un proceso de aprendizaje. Y el planeta Fatra los está respaldando en eso. Y al terminar este proceso de expertos, se les abre la oportunidad de sacar su máster en experto. Y ya estamos estudiando la posibilidad de hacer el doctorado con los diferentes convenios que se está haciendo a través del planeta. Entonces después nosotros cuando terminamos ya nuestro gran reto en inframundo, vamos a la nueva galaxia. ¿Qué es la nueva galaxia? La nueva galaxia es el nuevo desarrollo donde estamos viviendo. El nuevo planeta que estamos construyendo. Ahí van a recibir otra sorpresa. Lo más probable es que le exonere también otro amuleto. ¿Por qué? Porque ando buscando es calidad. Acuérdense que nosotros lo estamos evaluando es por calidad, elementos cualitativos, no cuantitativos. Entonces lo que me tienen que entregar es de altísima calidad. Y no irse acumulando actividades que no desarrollaron en los bloques anteriores y van a perder la retroalimentación. Por eso es que somos bastante estrictos en los lineamientos de... ¿Por qué? Porque ser estrictos en una academia es porque estamos construyendo la excelencia. Si no fuésemos estrictos, ¿qué garantías de aprendizaje tienen ustedes? Ninguna. Ninguna. Cerramos nuestro módulo en el momento en que se llega al templo sabio, ¿no? Cuando usted ha terminado todos los amuletos y esta tutoría les entrega a ustedes la llave de eso. ¿Eso qué significa? Que se van tan listos para graduarse. ¿Qué es las actividades que estamos haciendo? Los estamos preparando para su trabajo de grado. O sea, muchas de las cosas que ustedes están viendo en este módulo son las cuestiones que van a ver en su trabajo de grado. Y lo que provocamos es que toda promoción salga completa, limpia, que nadie se quede. Ahora, ustedes tienen que poner mayor esfuerzo, ¿o no? Pues ya yo lo hice. Tengo varios esfuerzos. Entonces, al llegar al templo sabio, hemos cumplido con toda nuestra gincana digital. Esta extraordinaria aventura que hemos desarrollado juntos. Ustedes no me van a ver a mí fastidiándolos con esto y con lo demás ya, no, yo les mando mensajes masivos. Eso sí, yo no pelo un día de no dejar de entrar en el agua. Yo reviso todo. Quiero decir, mire, la interacción que ustedes han tenido en el intercambio de ideas, qué bueno. Eso es que ustedes tienen para hacer una revista excelente. Haber agarrado la opinión de sus compañeros de lo que entregaron para obtener el bendito pato, ¿no? Y haber desarrollado un artículo es fabuloso. Usted no puede publicar nada que no le diga al compañero que lo va a publicar porque está haciéndole un plagio. Ni le da los créditos a la persona, está quedando como un delincuente entre los demás. Ya tenemos 26 de los 44. Quedan 18 todavía. Entonces, esos 18 van a estar fastidiando. O preguntando, ay, mira, ¿qué fue lo que pasó? Ay, yo no pude ir a la conferencia. ¿Y qué es eso de fogata? ¿Y qué es una fogata? La mamadera de gallo vamos a dejarla afuera. Para eso tenemos el aire libre. Yo creo que tenemos ahí un foro muy bonito. Podemos hacer con ese foro. Nadie ha puesto un tema. Yo he tomado la iniciativa de irlos alimentando. Pero no lo voy a hacer más. Porque yo no soy el que estoy disfrutando el aire libre. Es para ustedes. Ese antiestrés para ustedes. Entonces utilicen todos los foros que ustedes tienen ahí. Bueno, yo creo que hemos cerrado el circuito de la presentación de lo que es educación con soporte virtual.
Generalmente al final del módulo, yo los invito a que vuelvan a ver el video que yo les dejo ahí en el bloque cero, en el campamento, y lo vean de otro ángulo, a ver si se divirtieron o no, o si no aprendieron. Ustedes van a estar recibiendo yo llamo los tips semanales en masivo en los mensajes, que es lo que estoy observando en el aula y cómo voy buscando para que ustedes mismos se equilibren. Pero todos somos adultos. Todos queremos formarnos lo mejor posible, tener los mejores elementos en nuestra educación formal. Tener las mejores condiciones para aprender. El reto que se le presenta a Latinoamérica en el mundo es cada vez mayor. Tenemos un exitazo. Acabamos de abrir el programa de expertos en comercio electrónico y se escribieron 830 participantes de distintos países. ¿Sabes lo que es? El mundo que se está abriendo para el latinoamericano. Que somos una respuesta de Latinoamérica. Y ustedes forman parte de eso. ¿Por qué? Porque ustedes son excelentes. Ustedes tienen que demostrarse tanto a quien ha tenido, digamos, la gente de darles una beca, lo que ustedes han aprendido y más aún, se están demostrando ustedes mismos cuánto valen. Porque en la virtualidad, a quien se evalúa es la construcción que usted está haciendo de sus soluciones. Bueno, mis queridos exploradores, yo creo que les he dado un panorama lo suficiente. Pasó algo aquí que se fue la imagen. Las condiciones digamos, del aprendizaje colaborativo, el que cumplan con sus fechas, porque el aula se va a cerrar en el momento, esa es parte del resumen, y la regla de juego clara, pues. Yo creo que aquí hay gente excelente. Yo creo que aquí hay gente muy bien preparada que tiene que demostrarle a quien le entregó la beca y a sí mismo que son excelentes. Y ustedes van a ver cómo van a disfrutar. Yo voy a dejarles aquí abierto cualquier pregunta que ustedes tengan. Mi nombre es Llano, todo el mundo sabe que al final pues me termino de presentar. Usen el aula, disfruten el aula. Todo lo que se ha entregado es para ustedes. Yo creo que tenemos un bonito reto por delante. Lo que se representa a América Latina y el aporte que puede dar América Latina es muy importante. Les voy a invitar a que cualquier pregunta que ustedes tengan antes de poner nuestro himno de salida. Yo he tomado como tradición que al empezar nuestra videoconferencia siempre poner el himno de FATLA al inicio y al final. Y yo siempre estaré pendiente de ustedes y en los tips siempre les mandaré lo que yo pueda. Bueno, ¿alguna pregunta? Si quieren le dejo el audio libre. Hola, por acá transpirando, me está bajando la fiebre. No se escucha. ¿Se escucha? Mi pregunta es con respecto a la revista digital. Si cada uno puede utilizar lo del compañero. Bueno, yo creo que respecto a la pregunta, si lees lo que dice cómo realizar la actividad, te va a dar la misma respuesta. Yo no te la voy a decir, yo quiero que la leas. Yo no voy a dar respuestas de cómo solucionar actividades. Desgraciadamente, no puedo hacerlo. Por una razón muy simple. Yo soy un tutor.
cada uno debe de saber cómo construir. Hay que tener muy en cuenta nuevamente lo que es el aprendizaje colaborativo. Las actividades están muy bien redactadas para hacer lo que hay que hacer. Ustedes me disculpan, pero yo no puedo dar soluciones. Y cuando ustedes sean tutores y ustedes tengan la oportunidad de dirigir la tutoría en algo, se van a dar cuenta del por qué yo me estoy negando a dar la solución. Que no es mi función. Mi función es promoverlos, motivarlos e incentivarlos a que encuentren ustedes sus soluciones. Porque yo no puedo ir contra la libertad de ustedes. A mí me parece, una de las cosas que yo he descubierto en la virtualidad es mi libertad como individuo. Yo soy libre de escoger mis soluciones. Nadie me lo va a imponer. Y si yo le digo a ustedes cómo hacer algo, le estoy imponiendo mi criterio. Y no es así. Lo único es que para no incurrir en un delito, si usted va a utilizar el documento de una persona, notifíquelo y póngalo a participar en la actividad. Porque si no, usted está haciendo un plagio. Y eso es un delito. Un delito. Cuando yo fui director de la Escuela de Economía de una universidad muy importante en Venezuela y se nos presentó un plagio, yo llevé a esos estudiantes hasta las últimas consecuencias. Hasta el Consejo Nacional de Universidades y fueron sacados del Sistema Nacional de Universidades por delincuentes. En la virtualidad, cortar pegar es prácticamente apropiarse del conocimiento de los demás. Y aquí tenemos que respetarnos porque somos adultos toditos. Yo no sé si les he aclarado esto. ¿Tienen ustedes otras preguntas? Porque en función del tiempo, yo creo que he sido lo suficientemente claro. Las reglas de juego están claritas. Creo que están suficientemente bien motivados para hacer un excelente módulo. Son ustedes los dueños del módulo. Son los dueños. Ok, tienes una pregunta, te dejo abierto el audio, Tay. Te lo dejo abierto. Mira, Tay, no sé qué quieres decir tú con lo de que tienes que repetir la revista. Ya está evaluada. Eso ya está evaluado. Ya quienes estén evaluados la revista ya tienen su amuleto. Los que faltan por terminar la revista y los que faltan, no dejen que se les acumule las actividades, porque ya yo voy a abrir Inframundo. Yo creo que está muy claro. Si usted va a utilizar el artículo de Petra González, usted le dice a Petra González, usted utiliza tu artículo, lo que escribiste ahí, y te voy a mencionar en el comité. Ella te dirá sí o no, es un problema de ustedes dos, pero deben de mencionarlo. Si alguno de los otros ha utilizado los artículos y no se han avisado, y a mí me llega algo de alguien que esté diciendo que le utilizamos artículos y no se lo mencionaron, yo tengo que sancionar a quien lo hizo. Y voy a ir con todos los hierros. ¿Estamos claros? ¿Estamos claros? Ustedes son excelentes. No solamente son excelentes para ustedes, tienen que demostrar la excelencia. Los recursos para ser excelentes están en el aula. Úsenlo. Lean, impriman, subrayen. Esa es la calidad de profesionales que están aquí. Esta cantidad de banderitas que están llenas de latinoamericanos brillantes.